Sumpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang muklum kata nga ai Mungshawa htinggaw shagu hpe Lungchawn ginwang Miwa asuya ni kawn December 11 ya shani malu masha wa du garum ai lam nga ai hpe chye lu ai. Covid ana sanli a majaw pru hkawm sa yak hkak ai aten mungdan jarit shakum din nna, rau jawm nga ai htingbu shada karum hkat ai masa hku nna, karum malu masha ni hpe Lungchawn ginwang Red Cross Hpung ni kawn wa ap ya ai re lam, Sumpraw ginwang ginjaw Covid-19 ana sanli makawp ninghkap komiti salang langai tsun ai. Karum malu masha ni gaw n-gu, jum, sau, yangyi, n-gup magap, mask ni rai nna, htinggaw mi hta n-gu buk mi, sau pung mi, jum, yangyi, mask ni hpe muklum kata nga ai Mungshawa htinggaw 600 jan hpe garan jaw ai lam matut chye lu ai. Ya ten Mai Ja Yang muklum kata Covid ana jep mu jat ai masha n nga ai rai nna, Covid ana makawp ninghkap tara ni hpe hkan sa ding yang rai nga ai lam mung matut na chye lu ai.